Tunin Sangha Hinkho kiti thusim ajona lam ana ngaikhom u hite. Kum le lha ahung chal jingin, Seiboi jong gampam a aneo a pat a ana tup jing civil service coaching lan ana kalsong tan ahi. A upa Sasat jong ana toh toh nan alel lheh jing tan, agolhen hat lai tah dingin na ahatoh val jeh chun ani anin atahsa akim jing tan, amelput jong adai lheh jing tan ahi. Ahin anaopa coaching lahna a sum le pai tampi angaichat jeh in, dammo sasan sum holin niseh in ana vaikon jin ahi. Hijeng jongle Seiboi chun insung a upa hahsat dan chu alungsungin akichin jingin, hitichun pontho tah in lekha simin civil service exam chu damselin ahin chai thei tan ahi. Hitichun phat chomkhat boina neokhat aum jeh in, inlam hung doh thei louvin ahung um den tan ahi. Ahin nikhat chu Seiboi jingkah matah in ahung thoudoh in, akotphung bula thusoh newspaper kikoi chu agah phoh lele le, alai lama chun athemvetna a result chu ahung kiso amu tan, aman jong lungkin tah a amin agah hol lele le, ama min himhim amudoh tapon, lainat tah a newspaper chu kamin jao taponte, tin agah selhah le, anung lama chun lentah a kisun sappao a, thinglhang mi pasal khat in UPSC exam a lolhinna nei, tia kisun chu ahin mudoh tan ahile, ama jong lungkin tah in tola newspaper selhah chu agah lele in, hoitah a avet le ama min le lim ahi phat chun akipah val jengin room sunga chun mingol bangin alhai lele jeng tan ahi. Ahin hitia kipah tah a alhai lele lai chun a room sunga phone chu ahung ging tan ahi. Chuin aman jong kipah tah in, hiche ka u hitante, kalolhinna thuguh hi seipeh tange, tia kinloi tah a phone chu agah lah le, mel het khat lou, a-o jah khat lou pasal khat in, hiche hi Sasat inkote ham, tin ahin dong tan ahile, aman jong kipah tah in, henge, anao kahi e, tin adonbut pai jengin ahi. Chuin pasalpa chun, na u hi hospital a nasatah in adammon, agana thei pena operation akibol loule damdoh jou talou ding ahi. Ahin sum vang tamlut thim ding ahi, tia hung kisei chu Seiboi in ajah phat chun akipana jouse adai lha jeng tan, lunggimna le lhasonan abom tan ahi. Phat chomkhat jouvin Seiboi jong agana thei penin inlam ahin thidel tan ahi. Hetman lou kah in chuche nilhah mama chun hospital mun chu ahung lhung pai tan ahi. Chuin hiche hospital a doctor pa chu akimupin, hitichun akihoupin, operation apetpet in abolsah pai tan ahi. Pathen lungsetna jalin ajing nikhon a u Sasat chu a imutna a konin ahung khangdoh in, akihei lele le, akoma chun anaopa Seiboi, ama khut tuh puma ana imut lhuh chu amudoh phat in, Seiboi in jong a upa hung khah lhah chu aga mun. Chuin Sasat in, Boi, tin anaopa chu a-angkoi jin, hitichun chaga teni chu hospital sunga chun aki-angkoi lhon tan ahi. Chujouvin anaopan jong a upa jah a chun alolhinna thuguh ho chu aseipeh le, a upa jong kipanan adim jengin, hinlah akipana chu mitlhin ahin donbut pai jeng tan. Chuin a upa Sasat in, Boi, tunin henu le hepa ana dam nalai hile o, tin akap lha jeng lhon tan. Hitichun a ucha lhonin nao bangin ana kap lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin inlam ahung kile lhonin, jing nikhon gamsunga lamkai hon Seiboi lolhin lopina kin gun ahin nei chun, chuti ahi jeh chun ajing nikhon a ucha lhonin ache lhon tan ahi. Hiche lopina kin gun a chun mi tamtah ahung kalsongin athupi lheh jengin, gamsunga milen milel, aching athem, lasa them, alam them mi tampi ahung jaovin ahi. Chuin hiche kin gun a chun Seiboi jin houlimna phat ahin nei phat chun, mipi jouse thu asei masang jengin jong amitlhiu akitheh hul pan tauvin ahi. Ajeh chu amani hinkho hi mi jousen, mi tampin ahetsoh kei ahin, ahahsat dan, agenthei lhon dan ahetthempeh kei u ahi. Hitichun Seiboi jin mipi anga chun, Chagate din Pathen aumnai. Chaga ahi mana kisonlel ding, itup idoi khat lhunlelna. Kangai e, somai kima, lenkhom lai ni, gilkel dangchah, kale lungset, kihelou lai ni. Singsung somai, kim le kipah a, len lai ni. Kachun le jol, ang lung lai a, hui le pitna, ka um lai. Mitlhin alang, ngel a kisa, kachun le jom e. Lenna lang jouse, angui joute. Somai kim talou singsung lai a. He nu he pa, tia kouna o, singsung lai a, athip jou tai. Kangai ngei o kachun le jol, jai thanem in navang ngai in, sanga kama ve. Tahlang manglang in jong mil ponge, o kachun le jol. Kangai ngei e, o kajong e, kasang lam angui joute. Somai kim talou jingsung laiya, Ngen o Hepa, hekouna o, jingsung laiya athip jou tai. Kangai ngei o kachun le jo, jaithanem in navang a in sangga kamave. Tahlam manglam in jong mil ponge, o kachun le jo. Chutia la ngai